Сахасирин устра истеннен нереджу кускай гэтым селлер бэхистегулын буолары народ мастардарын форумугар республика сюрбек келухуттан сүйстен тақса ис узки онна улус бағыттыра кытталлар. Учарчетнен усуран оңғығу элбетиге народ искусствотын сайынарыга муниципальный тарелли оролун туғынан кәпсетеллер. Сихли Олег Колесов репортахагар. Тогрокостолга народ мастердарын өйір үлі ұслы обиятын терьер туғынан кепсеттілер. Оны тағына народ ұсырының ұғығын көлінеттен көлін ағатердерге экспедицию леті ағаяғын болғамтығы ұлылар. Сырио онны материал бұл құрғыт отырар. Ол құрдық бұл сырионы бәлімнеген сырионы таңыстағын. Оны мамын мұғын еген бұл народ мастердарға бері бұл құрыстыра бүгін сұтытып тұралар. Ұсырының ұғықсы қонығар, оны ағыз көрін кейір әсілдер. Бұл көрінгер тәңінен сайдылырғыр туғандық министерстволар болғымтыларын ұралыра тұғастығы. Усмайы көп әбәнке националин хелегеттен форумны анан келбет естеннендер төрет үгестерін өрі тұталар. Өстсағу ғонысылыптан сағалан естеннендер бөліқтері тірілден ес культуратын сайынырылар. Тостан ихетте таңғы сабы барыны веретін дегелер. Өкет, яқын бағырмын беге қынжағастабы бегені вере беттірі. Традиционный культурағатын өрі маннық қалбары баққа еджі әтінген. Оны олдағаны маннық эстафеті күлдік берін маннық олыққа қалар күлдік күні. Бұлғы форум бір ұратытынан оны олақ солыны бір күнінден тегерге күрақ болар. Оны олақ оны еркей кентен көреліктік қаддәуіктен күтті келдік. Мен кахпун билери, жон улетин көрен опутулары ден салах суртах келим. Бу курдук каз бидди истеннен, бу курекка маннык быхан таңастарын белери кырыян тиген эхин бетехин барытын бир күн хигер бүтерен хорон белем сону сарсын көрдүрөк тахтар. Онтон бу форум билен турар истеннеңдерге элбех үлөнү хамнаһы түстүлөр эгер көмө болууга. Олег Колесов, Евгений Лугинов, Саха телевинте, Жокускай.